Te voy a enseñar hoy a realizar un ungüento para calmar la tos de los niños. Esos ataques de tos tan fuertes que les suele dar siempre por la noche. No me preguntes el por qué, pero es así. Así que te voy a enseñar cómo realizar este ungüento. Hay quien le dice Vicks Vaporub, como la marca comercial. A mí me gusta llamarle ungüento calmante para la tos, que es lo que es en verdad. Vamos a necesitar 20 gramos de manteca de karité. Ahora aquí encima voy a añadir 10 gramos de aceite de girasol, pero tú puedes utilizar el aceite vegetal que quieras. Ahora esto me lo voy a llevar a baño María. Y dirás, Mili, ¿no lleva cera? No, no lleva cera. Tú puedes poner cera si quieres, un par de gramos. Entre 2 y 4 gramos es suficiente. Bueno, si hace mucha calor donde tú vives, pues 4 o 6 gramos. Pero yo no pongo cera, yo lo hago así y así es como te lo enseño. Me lo llevo a baño María y ahora te cuento más. Ya tenemos la manteca de karité completamente derretida, ¿vale? Ahora lo vamos a dejar hasta que baje la temperatura y ya tenga una consistencia, mira, como este que tengo aquí que me he equivocado. Una consistencia así llama gelatinosa, ¿vale? De que haya bajado la temperatura. Lo dicho, podéis poner cera de abeja si lo deseáis, pero también podéis valorar la posibilidad de incorporar cera avellana, porque haréis una textura oleogel súper chula, resulta muy cómoda para aplicar y manejar. Yo lo voy a poner en estos dos envases de vidrio que ya tengo aquí preparados y ahora cuando baje la temperatura os cuento más acerca de los aceites esenciales que voy a utilizar y el porqué. Mirad, lo he metido un poquito en el refrigerador, la temperatura ya ha bajado lo suficiente como para que yo pueda adicionar los aceites esenciales, ¿vale? Vamos a ello. Vamos a empezar poniendo 0,5 gramos de eucalipto radiata. Eucalipto radiata, no globulus. En los niños ni se os ocurra utilizar eucaliptos globulus, porque últimamente he visto por internet algunas burradas al respecto. Ni se os ocurra, por favor. Yo recomiendo que os informéis siempre si los efectos que puede tener en los niños y lo valoréis bien, porque los aceites esenciales son sustancias muy concentradas, no me cansaré de decirlo, y no podemos tomarlas a la ligera. 0,2 gramos de aceite esencial de Ravintsara. Ravintsara, potente antibacteriano y maravilloso. Y vamos a terminar con 0,2 gramos también de mandarina o de aceite esencial de naranja, que los va a relajar muchísimo. Si lo deseas, puedes adicionar unas gotitas de vitamina E para alargar la vida útil del producto, pero yo lo voy a dejar así tal cual porque te recomiendo que lo utilices, pues eso, en el invierno en el que lo realices. Ahora ya bien mezcladito y listo para envasar. Vamos aquí a apurarlo todo y ya tenemos aquí pues nuestro ungüento para la tos, completamente natural y casero para los peques de la casa. ¡Hala! Quitamos ya el trapo piejoso y aquí tenemos el reflejo de la luz y la maravilla de ungüentos, que luego os lo mostraré cuando esté un poquito más sólido, ¿vale?